shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum mali lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni November shata 28 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata Kalang lata 9 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta e shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, Nawku Hpung a shiga Wa Sara Byin a mungga, buga ndau lamang hte hpang jahtum e, yungwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni tinang Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 21, daw kaji 29 kaw nna 33. Shi shanhte hpe, maihpang hpun hte kaga hpun yawng hpe maram yu mu, hpun lakung lap majawm prut wa ai hpe mu yang, nlum tan ni wa ra ai hpe e, nanhte hkum nan mu chye nga myit dai. Dai hte maren, dai lam ni byin hpang wa ai hpe nanhte mu myit yang, Karai Kasang a mungdan du ra ai hpe chye na nga mu. Ngai nanhte hpe kaja teng teng tsun made ga, ya nga pra nga ai ndai amyu masha ni garai n lai mat ma yang, ndai lam ni yawng hkrak byin na ra ai. Sumsing lamu hte ginding aga gaw lai mat wa timung, nye a mungga ni gaw n lai mat wa li ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, maihpang hpun hpe yu nna, chye la mu, nga Madu Yesu sharin shaga ai lam na chye lu ga ai. Ndai kabu gara shiga hta Yesu Madu tsun ai ga gaw, myihtoi Daniela a Chyum laika kaw na masha ni a ala nga ai Mesia ngu ai hkye la Madu du sa na lam hte, dai Madu gaw du sa sai rai nga ai. Dai Chyum laika hta tsun da ai, masha ngu ai ga si hpe Madu Yesu jahkring hkring sung lang nga ai. Yesu gaw shi a kasa ni hpe sumsing lamu de hte mungkan ga htum mat tim, ngai a mungga gaw htum mat na n re, ngu tsun da nga ai. Madu Yesu a mungga gaw dinggring dingman anga nga na rai nga ai. Bai shi Madu mung tutnawng up hkang nga na rai nga ai. Hpang jahtum e gaw n kaja ai ni yawng hkrat sum mat na sha rai nga ai. Shing nga nna Daniela a laika hta madi shadaw ka da nga ai. Hkristan ni mung hkumhkrang bai hkrung rawt wa ai hte, tutnawng asak bai hkrung na re ai lam hpe kamsham nna, myit mada ala nga ma ai. Anhte ni mung yak hkak ai manghkang lam ni hte n tara ai hku dawdan hkrum sha nga ai rai timung, kasha shingtai Madu Yesu a marang e si ai hte mara ni a gyit hkang da ai kaw nna, Madu Karai Kasang gaw awng dang lam lu la ai hpe, hpa kam shut shara n nga nga ai hpe mung, anhte yawng kamsham nga ga ai. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, Nawku Hpung a shiga, Wa Sara Byin a mungga ni hpe hkap madat la nga ga. Simsa lam gaw, shinggyim shari sadang hpe dip sha hkrum ai ni a shara hta tsap ya na matu tsaw shaga nga ai. November 22 bat 6 ya jahpawt galaw ai Jubilee Audience hta Wa Sara Byin Yu gaw, Tsaban na shawng daw hta tinang prat hpe kaja ai magam bungli taw na matu, ap nawng lai wa sai, Karai Kasang a shangun ma, American Catholic rai nga ai Dorothy Day a lam hpe myit sumru yu let, shi zawn Hkristan ni mung shinggyim masha a shari sadang hpe atsam rawng ai hku makawp maga let, simsa lam hpe shachyen shaja ra ai lam hpe madi madun dan lai wa ai. Hkristan ni gaw kaja ai lam galaw ra ai, tengman ai lam hta n htingnut ai sha tsap ra ai. Wa sara byin Yu gaw Karai Kasang a shangun ma Dorothy Day hpe myit sumru yu na matu, lata la let Vatican kaw galaw ai 72 na Jubilee Audience hta ndai lam hpe tsun lai wa ai. American shiga dap hta bungli galaw ai, Catholic makam masham de gale shang wa ai, American shiga dap hta bungli galaw ai masha langai mi rai nga ai. Shi gaw Catholic makam masham de gale shang wa ai wa mung rai nga ai. American mungdan hta Great Depression ngu ai myit daw myit hten ai lam ni hte e hpring tsup nga ai aten hta, Catholic magam bungli galaw masha ni hpe karum shingtau madi shadaw na matu hpaw hpang da ai uhpung uhpawng hta n-gun mi alu shang lawm lai wa ai wa mung rai nga ai. Matsan mayan ni, htawt sit bu hkawm ai ni, bungli galaw masha ni a matu magam bungli galaw ai a majaw, mying kaba ai Day gaw labau hta kabu gara shiga hte sak hkrung hkawm sa ai a majaw, shakawn shagrau hkrum ai lam rai nga ai. Sadi dung ai hte sakse sakgan tai na matu shaga la hkrum ga ai. Wa sara byin gaw kaga masha ni hpe karum na matu, sakse sakgan ni tai na matu, dai ni na kabu gara shiga kaw nna n-gun lu la mai ai. Madu hpang de kayin wa na matu, anhte hpe jaw da ai chyeju kumla law law hpe chye na hkra karum ya na matu, kabu gara shiga tsawra myit hpe teng sha madun dan lu ai, shinggyim uhpung uhpawng hpe rawt jat galu kaba wa hkra, anhte a prat hpe ngang kang ai hte tsap ra ai lam hpe madun dan na matu shadut ya nga ai. Dorothy Day gaw Catholic hpung masha ni a matu kasi ningli kaja langai mi n-gun lu hpa lam tai wa ai lam hpe shadum ya nga ai. Hkristu hpe kasi la nna, shinggyim uhpung uhpawng hpe galai shai hkra galaw ra ai. Hkristu hpe kasi la lam gaw uhpung uhpawng hpe galai shai shangun nga ai. Wa sara byin sang lang dan ai hta, Dorothy gaw Hkristan langai mi hku nna, shi gaw magam bungli galaw ai masha ni hte htawt sit bu hkawm ai masha ni, san nat ai sut masa majaw kabai kau hkrum ai ni hte rau kanawn mazum ra ai hpe shi chye na ai. Dorothy gaw shi a myit masin hkumhkrang mahkra hte tsawm htap ai hku daw jau ai lam hpe yu nna, wa sara byin gaw shi a daw jau ai lam hte magam bungli gaw myit n pyaw hpa lam ni hpe kaja ai kanawn mazum lam hte galaw sa wa ai de galai shai kau ya lu ai, nga nna tsun lai wa ai. Myit mada lam gaw Yesu hte rau tsap ra ai, nga nna wa sara byin Yu tsun ai. Hpa majaw nga yang, shi a sharawng shara myit gaw anhte a sharawng shara myit rai nga ai. Shing rai, ndai myit mada ai Jubli gaw anhte hta mung, nawku hpung ting hta mung, ndai sharawng shara myit hpe bai jahkrung ya lu na matu akyu hpyi ya dat nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shagam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Zaubung Jau Ginwang, Ban Hkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten, Miwa mung, Hunghu kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk pa gaw, Awi hta magam gun nga ai Wa Jau Mama hte, sara sara num ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai, ngai ka bang dat ai laika ga si ga ngau ni hpe, shu shai ai lam ni, grai law ai rai timung, ya na zawn myit galu kaba ai hte, mungkan ting chyam bra wa hkra, grai htup manu hkra, shading sharai hti shapoi ya ai majaw, ndang tsun hkra chyeju dum dat ai lam shana dat nga ai. Lai wa sai ten, Dingsing Jau Aseng, Lahtaw Hka Pralawk lahkawng daw kaw nga lai wa nna, ya ten Mandalay Saint John Jau Ginwang hta shanu nga ai Jan Teresa Myit Tung Seng Bu gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Lai wa sai 2025 ning, shata man 10, 13 ya shani, Myen mung a Ginsup Hkring Mang Daju hte, Hote hte Hkawm Sa Hkawm Wa Hkring Mang Daju, Jinghpang Naw Tawng kaw nna, Manmaw Manje Nmawk kaw na majan tsin-yam a majaw, Mandalay kaw du taw nga ai Catholic nawku hpung masha ni hte KBC nawku hpung masha ni kaw na, Wunpawng amyu sha ni htinggaw 96 hpe KBC nawku jawng kaw shana de hkying 1 aten kaw na hkying 3 aten du hkra n-gun jaw mungga hte san tai lamang galaw ngut ai hpang, tsawra shawang kumhpa htinggaw mi hpe n-gu, sau, hpajawng, hkausoi jahkraw, wahtu si, wahtu shingna, rai hkrut sap pya ni hpe karum jaw lai wa sai majaw, grai chyeju dum dat ai lam shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang, IDP camp kaw shanu nga ai, Asum Da Maru Lungban gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Laning mi hta kalang sha, Oktoba shata hta Nu Maria hte San Yawsep hpe hkungga shakawn ai Rawzi hti akyu hpyi la lu sai majaw, grai chyeju dum ai, akyu hpyi woi awn la sai Sara Tusan hpe mung grai chyeju dum ai, shana shagu akyu hpyi shakut nga ai hpung masha kaji kaba ni yawng hpe mung, Nu Maria galoi mung lam woi ya u ga, Karai Kasang kaw na shaman chyeju tawn hkam la lu mu ga, nga nna myit dum shakram dat nga ai. Matut nna, ya ten mung masa n pyaw ai majaw, shara shagu hta ru yak jam jau hkrum let e, hkrap madai nga ai nu wa hpunau ni yawng hte, kawsi hpang gara hkrum nga ai ni yawng hpe, dum nta n lu mat nna, yawng hkye hkrum nga ai ni yawng a ntsa, Madu Karai Wa bausin lanu lahku ya u ga, shalan shaban ya ai chyeju tawn hkam la lu mu ga, nga nna myit dum shakram dat nga ai. Matut nna, dingsing jau aseng, San Luka lana sara ninghtawn, Hpatlen mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Madu a chyeju hpe shakawn ai, ya ten hta, Karai magam lam hta shakut let, dingsing jau aseng kata, San Luka lana sara ninghtawn, nawku jawng wang hta e shanu nga let, Madu a sasana magam lam hta shakut nga ai San Teresa, nu mama ni a ntsa, Madu a shanip hta, tut nawng, gun hpai ap nawng let e, myit mang ai lam shagu hta mung, Madu hte rau sha, awng dang ai chyeju hkam la lu mu ga, myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai. Waimaw jau ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang, Shwe Zet, Hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Dazing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju hte San Luka poi nhtoi hta, anhte Shwe Zet sara gai wa nga, ningtau sara ma hte ap nawng sara yan hpe e, Shwe Zet hpung masha ni kaw nna hkungga shagrau ai poi lamang hpe angwi apyaw hte sha galaw la lu saga ai majaw, kumhpa shagrau ya sai Shwe Zet hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum dat ai lam shana dat lu nngai. Yawng hpe Karai Kasang Wa shaman ya u ga, nga na shakram dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shadang Lahpai Zau Hkam shangwi shapyaw da ai, Myu Zaw Salum ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlim ba jau aseng Mulu shara ninghtawn Bagarai mare kaw nga lai wa nna ya, Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra Hulushan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Shawng de Manje Kawng Ra lawk kaw nga lai wa nna ya majan a majaw, lana zup ja lawk kru hpyen yen hta bai, shanu shingbyi nga ai gu Salang Pawlu Dashila hte amoi Daw Teresa Maran Reji yan hpe marit myit dum shakram dat ai hte, woi ji yan agu galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngai machyi ai ten hta ngai hpe karum la mat wa sai chyeju madu ni yawng a matu mung, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai jau aseng Tamon e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, ya ten nang hpan lusha hta len hkawm nga ai nu wa hpunau ni yawng, alwan sha myit malai lu nna, tengman dinghpring jaw kaja ai hku, tinang a dinghku kata, kamhpa ging ai kanu kawa ni byin tai wa lu ga, ngu kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Mainhkat jau ginwang, Daw Hpum Yang kaw shanu nga ai Yawsep Maran San Awng gaw, hkam la lu ai chyeju ni hpe Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Matut na mung Karai Kasang hpe grau chyeju dum shakawn chye na hte, hka bra nga ai dinghku ni bai hkrum tsup wa lu ga matu, ja ja kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak jau ginwang San Francis sara ninghtawn, Hkanan mare hta shanu nga ai sara num Monica Au Yu Lu Mai gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Ya ten, manmaw majan shawng lam hta hkawm sa nga ai, Hpuba Yawsep Hpau Yu Gam Hpang ngwipyaw hkam kaja let, dum nta de bai du wa lu na matu, ngai kanau akyu hpyi shakram dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de, Zaubung mare kaw nga nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalind Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten hta Mangwin nawku jawng wang kaw shanu shingbyi nga ai, anhte nawku hpung masha kaji kaba yawng a ntsa hta galoi mung shi malum ai hte sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga, sak kaba sai gumgai dingla ni hte ma kaji ni yawng a ntsa hta e mung, galoi mung ngwipyaw hkam kaja shaman chyeju tut e hkam la lu u ga, ngu kyu hpyi karum dat ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Badalena Lasang Hkawn Ra, Monica Hpau Yu Lu Mai ni laksan ra shawng hpyi shawn dat ai, Myu Tsaw Salum ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum la na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944554777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.